сиригэр тимир суол тутуутун өссө революция иннинэ былаанныы сылдьыбыттара. Онтон история бутуура ытыйан, дьалхааннаах кэмнэр туран, Аҕа дойду сэриитэ бүппүтүн эрэ кэнниттэн биэһин сыллартан саҕалаан тимир суол боппуруоһа дьэ көтөҕүллүбүтэ. Бүгүн Сэһэн сирэ биэри ыалдьыта республикаҕа тимир суол олох бастакы утаҕын уурсубут, олоҕун сыратын манна анаабыт Россия түөлээх тутааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын түөлээх үлэһитэ, республика бочуоттаах гражданина Дмитрий Дмитриевич Трофимов. Үтүө киэһэнэн. Үтүө. Дьээн бу Саха сирин кыраныыссатыгар аан бастакы шпалалар тимир суол аан бастакы тимирдэрин уурсубут ло история киирбит киһи буоллаҕын дьити 1976 сыллаахха ди. 1976 сыллаахха этинник кис күнүгэр. Онно как раз Амурская область, онно Хахелин границатыгар бу хаартысканы көрдөрүүм эрэ. Бу маннык памятник аспыппыт. Сахалыы сэргэ оҥоһуллубута. Ол бу граница, границаҕа турар билигин даҕаны. Аҕыйах хонуктааҕыта бу улуусайбыт 45 сыла буолбута. Үбүлүөйдээх. Онно Саха сирин комсомолун этэрээтин кытта, түөрт байыаһы кытта бара сылдьыбытым. Разъезд Якутский диэн. Ол границаҕа турар. Онон ити үчүгэй оҕолор дэлби үөрдүлэр. Бу тугу шпаланы уурбут уонна сүүрбэттэн тахха сыл тимир суол үлэлээбит Гаврил Адамов ол Саха сирин комсомолун этэрээтин комиссара уонна Анатолий Павлов уонна Владимир Каркавин уонна Руслан Николаев. Кинилэр наһаа долгуйан бу границаҕа турар памятникпытын көрөн сүгүрүйэн кэллибит. Оччотооҕу кэми олох бу баардыы өйдүүрүм буолуо. Төһө да 4-5 сыл аастар. Отон бу памятник туруоруутугар куораттан делегация буолбуппут. Онно мин комсомол первый секретарынан үлэлиирдим Нерюнгрига. Вот уонна ол районный совет депутата ол иһин ол миигин комсомола халайар киһи диэн бу туохха делегация киллэрбиттэрэ. Аҕыс киһи этибит. Бу памятнига аһарга. Тимир суолга кэлиин оччоҕуна бу Нерюнгриттэн саҕаланнаҕа дии. Аа, Нерюнгриттэн саҕаланар. Ол иннинэ мин манна обком комсомола зав сектором ударных строек диэн баар этэ. Онно ол как раз 74 сылга били баам айдаана таххарыгар онно дьэ ол туохтааһыҥҥа ити этэрээттэри тэрийиини барытын туохтаспытым. Оттон атахтаабытым уонна бииргэ сылдьыбытым. Этэрээттэри тэрийии уонна ол этэрээттэр кэлэн үлэлээх буолаллара, техникалаах буолаллара уонна буоллаҕына ол оттон хамнастаах барыта баарыллыахтаах буолла тутуу үчүгэйдик барар тутууга эттэ. Мантан обком комсомола ыытар буоллаҕа эттэ. Онон буолла районнартан барбыттара. Бу ол Саха эрин комсомола диэн этэрээт. Оттон Юность Якутии диэн этэрээт кэнники Беркакит станцияны туппута. Онно эмиэ олох саҥа оҕолор тиийбиттэрэ. Уонна буоллаҕына дьаһаха эриттэн кэрдик оройуоннартан талыллыбыт туохтаабыт үчүгэй оҕолор онно кэлэн үлэлээбиттэрэ. Ол аата оччолорго саха ыччата иһин үлэлиир эбит да тимир суолга төһө элбэх Оттон аан маҥнайгы бригаданы специально туохтаабыппыт. Ол Саха эрин комсомолун этэрээтин бу этэрээти онно онно туох задание биэрбиппит. Дьэ бу билигин маҥнайгы метрэни уурдугут диэн уонна буоллаҕына дьэ Дьокуускайга тиэрдиэхтээххит буолуо диэн. Сразу түргэн баҕайытык оҥоһуллубат буоллаҕа диэбитэ. Онтуон сыалай дакаастаныан наада, проект оҥоһуллуон наада. Уонна буоллаҕына ол ааҕыы бөҕөтүн ааҕаллар. Аны би ити тимир суолбут туохтан Тиндаттан бир какикка дылы тимир суол на компенсационной основе диэн госплан туохтан Японияҕа биһи чоҕ ыытабыт. Ол ол чоҕ оннугар буоллаҕына чох сыанатыгар буоллаҕына куорат тутабыт. Ити Нерюнгринскай ГРЭС диэн электростанция тутабыт, угольный разрез тутабыт уонна республикабытыгар 100 тыһыынчалаах куораты тутан таһаарабыт. Отон маҥнайгы республика алайааччыта тимир суоллаах албыт Гаврил Иосифович Черяев. Гаврил Иосифович, какое значение имеет эта железная дорога для якутской земли? Железнодорожная линия вам Тында-Беркакит открывает доступ к уникальным недровым богатствам Южной Якутии. Вам мы уже начали разрабатывать месторождение коксующихся углей, строим Южноякутский угольный комплекс. Решениями 25-го съезда партии предусмотрено приступить к формированию Южноякутского территориально-производственного комплекса. Следовательно, будут создаваться и другие крупные предприятия на базе ресурсов этого района. Дорога, наверное, на этом не остановится. Да, мы полагаем, что прокладываемая сейчас линия явится первым участком будущей северо-восточной железнодорожной магистрали. Кини баарына ити Южно-Якутский территориально-производственный комплекс диэн улахан былаан оҥоһуллан ити Нерюнгри куората тутуллуута, ити онно үбүлээһини булуу барыта аллахха элбэх үлэттэн турбута. Ол иһин буоллаҕына инник улахан куораты тутан ол куораты асчаҥкалыылларыгар буоллаҕына урукку партия бириэмэтигэр лучший город на северо-востоке страны диэн Нерюнгри куораты. Нэһилиэнньэтэ буоллаҕына 100 тыһыынча буола илдьибитэ. Сүүстэн тахха даже. Вот. Ол республика иккис куората уонна буоллаҕына дьиҥинэн благоустройствотынан игининэн конечно аллаха үчүгэй тутуулар бэсилиэнэ хитиилэрэ барыта онно киирбитэ. Биркакит станцияҕа кэлбиппит. 1979 сыллаахха. Уонна маҥнайгы чоҕу маҥнайгы чоҕу ол станцияттан разрез Нерюнгринскайтан ыыттахпыт дэһэбит. Ол ол туохпун бу кастильбин билиҥҥэ Соруктаах эбит. Бу Трофимову Дмитрию Дмитриевичу диэн. Памятный костыль. Оттон баттыыр ытааччыта? Бу буоллаҕына бу эмиэ аҕыйах хонуктааҕыта 10 сыла туолла, аллара Бэстээххэ кэлбит. Онно бу олохпут уларыйан золотой костыль. Тупсан дьэ. Манна хорулла эмиэ барыта. Онон киһи бу дьэ реликвия курдук. Первый секретарь горкома комсомола Нерингринского вот, ведет железную дорогу в город Якутск. Мы, мы, мы ждем его. И, вот, и чем он ближе ко мне подходит, я думаю, тем ближе железная дорога вообще к Якутску. Пожалуйста, мы ему даем слово, вот, вот как-то вот он обобщит чувства. В течение все, всех поколений просто, о чем мы думаем, чем мы жили в то время. Почетный золотой костыль, который мы в свое время забили на разъезде Якутский. Это были первые метры железной дороги на нашей родной республике. Сегодня мы прошли 360 километров. И нет никакого сомнения, что мы дойдем до города Якутска. Эн бэйэн кэмҥэр бу республика бас дьонун кытта тэҥҥэ сүбэлэһэн үллээн кэллэҕин дии. Михаил Николаевы кытта Вячеслав Штуров, Егор Борисов. Итилэр дьэ бу саха сирин тимир суолун олох инники күөҥҥэ тутан испит дьоннор буоллаҕа дии. Ол суоҕа битэ оннор биһиги дии билигин даҕаны кэпсэтэр чебабыт ох буолуота буолла. Оннук ээ. 93 сыллаахха миигин министрден адыллар. По делам строительства Амуро-Якутской магистрали диэн. Онтун ыла дьэ ол проекттары оҥорон республика халайааччыта Михаил Ефимович Николаев этэ. Уонна Вячеслав Анатольевич Штыров ити икки киһи улахан өҥөлөөхтөр. Ити тимир суол дальше тутуллуутугар уонна буоллаҕына потом бу биһиги киин куораппытыгар чугаһаан кэлиитэ 11 сыллаахха кэлбит аллахха улахан ситии. Бу саха иһигэр олорор норуоттар 100 сыл санаалара, ондугалара туолбута. Дорогие друзья, укладка золотого звена завершила строительство железной дороги Беркаки-Тамот-Якутск до станции Нижний Бестях. Ура! Саха сирин тимир суоллара акционерная компания эми 90 сыллардаах хатырыллыбыта дии. Да, 95 сыллар. 95. Ол министерствоны туохтаан туран, потому что государственный тэрилтэ заказчик кыайан буолбат. Ол иһин буоллаҕына дьэ ол акционерное общество тэрийэбиттэн. Онно буоллаҕына тимир суолларга вообще Россия үрдүнэн аан маҥнайгы акционерное общество буолбуппут биһиги. Потому что Министерство путей сообщения диэн 2 миллионтан тахха үлэһиттээх улахан отрасль этэ буоллаҕа диэбитэ. Ону түргэн баҕайытык туохтуур уларытан тэлэритэр кыахтара суох этэ. Ол иһин буоллаҕына ботаник кинилэр барбыттара. Биһи буоллаҕына заказчик быһыытынан открытое акционерное общество железные дороги Якутии диэн туохтаан тэринэммит. Заказчик буолбуппут. Бу давайте Томмокко да кэлиэххэйиҥ диэн. Уонна бу Алдан өрүскэ таххабыт. Онтон буоллаҕына атынын өрүһүнэн тиэйиэхпит. Дьэ ол түргэнник Томмокко тиийиэх туох-туохха диэн ол оннук вариант үөскүөн диэбит. Как раз мин ол бириэмэҕэ акционерное общество генеральный директорынан сэттэ сыл үлэлээбитим. Онно буоллаҕына ол ол Томмоту 97 сыллаахха кэлбиппит биһи Томмокко. Союзтан талыллан кэлэн үлэлии кэлбит дьоннор этэ буоллаҕа диэбитэ. Мене ол туохтар курдук ыыппаттар ол иһин буоллаҕына дьоннор кыһанан кэлэн бээлэрин көрдөрө кэлбит дьоннор кырдьык хасса суох үлэлииллэр этэ. Онно ол тоҕуонус сылларга тутууга дьарыктанар бириэмэбитигэр туохтар специалистар этэллэр. Дмитрий Дмитриевич, эн бу суолу тутабыт диэн айдаараҕын туохтуугун ол ол гынан баран биһиги специалистарбыт билигин үлэлииллэр тимир суолга үлэлииллэр специалистар эһиэхэ барыахтара оҕо потому что объемҥут таһаҕаскыт объем аҕыйах диэн уонна буолла хамнастара кыра диэн уонна буоллаҕына ол туоххут уларыйыыта тэлэрийиитэ элбэх онон буоллаҕына бу биһи дьоммут эһиэхэ баран үлэлиэхтэрэ уоҕа онон олох просто сүбэлиибит эйигин дьэ бу кадр боппуруоһунан олох күүскэ дьарыктан диэн сөбүлээбитэ. Россия министрэ путей сообщения Фадеев диэн киһи. Ол киһи этэн турар, дьэ ол боппуруоһу кыайдаххына, бу туох боппуруос лаппа чуойдук быһаарыллыа диэн. Ол гынан баран ону дьэ ол ону Михаил Ефимовичка туох курдук сорудах курдук тиэрдибитим. Ону буоллаҕына ол Михаил Ефимович 1994 сыллаахха тохсунньу иккис күнүгэр мунньах ыытар. Билигин ити хаҥа дьыны уонну хонук бырааһынньыктыыллар дии. Анара муннана тохсунньу иккис күнүгэр мунньах ыытар. Уонна ол онно дьэ ол тимир суолга кадрдары хайда бэлэмниир туһунан уонна ол боппуруоһу көтөҕөн бу республика салайааччыларын барытын мунньан туран ол бырааһынньык күнүгэр манна улахан мунньах буолбут. Онно мин выступайдаабытым. Маннык-маннык дьэ туохтар хамсаныылар таххаары тураллар диэн. Онон буоллаҕына дьэ биһиги бу кэскилбитин баһаарыахпытын баҕарар буоллахпытына бу бу хаамыылары, бу хардыылары оҥоруохтаахпыт диэн. Кадрдары бэлэмнээһин өттүгэр. Онно буоллаҕына как раз ити Михаил Ефимович департамент по подготовке кадров диэн тэрийбитэ. Сайдыылаах хаха оҕолорун иитэн таһаарыахха бу үчүгэй Россия вузтарыгар киллэрэн үөрэттэрэн Москваннан атын куораттарынан үөрэттэрэн элбэх айдыылаах оҕону туох-туохпутун наада диэн кадрдары бэлэмнээһиннэр. Вот. Ол, ол быыһыгар буоллаҕына биһиги киирэммит Сибирский государственный университет путей сообщения, онно Дальневосточный государственный университет путей сообщения диэн икки туохха университекка уонна Иркутскайга эмиэ инженер инженердэр үөрэхтэригэр туохтанар. Туохха оҕолору направляйдаан. Онно онно хараас биһиги кэпсэтиибит киэҥ этэ. Допустим, ити туохха Хабаровскайга үөрэнэр оҕолорго сыалай биир этээһи босхолууллар. Уопсайга. Онно ол биһи оҕолорбут барыта ол уопсайга киирэллэр. Анара. Онно буоллаҕына дьэ ол баралларын кэлэллэрин уйунан, туохтаан оҕолорго үчүгэй условия тэриллэн оҕо боҕонну үөрэммитэ. Ити кадр боппуруоһа киирдэххэ хас бырыһыан үөрэхтээх киһи үлэлиэхтээх бу тимир суол хайысхатыгар холобура барыта үрдүк үөрэхтээх киһи буолбат буоллаҕа дии. Ох, маннык классическай туох баар, структура баар. Үлэлии турар тимир суол тэрилтэтэ, станцията кадровай составын туга 4 бырыһыана үрдүк үөрэхтээх буолуохтаах, 4 бырыһыана. Уонна буоллаҕына 60 бырыһыана среднее специальное образование. Хатта. Уонна ол онно туохтааммыт биһиги ити транспортнай техникум аспыппыт аллара бэстаахха оҕолору үөрэттэрээри туохтаары. Уонна ити 94 сылтан оҕолору үөрэххэ ыытаммыт 99-ка первый выпустар таххыбыттара. Ол оҕолорбут билиҥҥэ үлэлии сылдьаллар. Уонна буоллаҕына компания хаамай улахан отделларын салайааччылара. Уонна биир ол буоллаҕына компания холбуйааччы генеральнай директора. Местников Алексей Александрович диэн. Экономика хатарыйар кэмигэр тоҕуон сыллардаахха уустуктары көрсө сылдьыбыккыт бу үбүлээһинэ да буоллун уонна бу томмотун тохтоон да хаалыахха диэн санаалар баар буола сылдьыбыттара дии. Онтон тутуулар дальше барыылара эмиэ отон ыараан иһэр буоллаҕа дээбитэ. Ити эн эппитин курдук хамнас төлүүргэн лаха ыарахан этэ. Тугунан төлүүр этигити холобура? Ону буоллаҕына тугунан Кытайтан тушенка ыламмыт 21 мөлүйүөҥҥэ атыылаһан хамнастарын оннугар оннук төлүүр этибит. Уонна буоллаҕына ити драгоценные камни туохтар ол оннуктарынан хамнас курдук төлүү олорбуппут ороҕор. Ол иһин буоллаҕына аллахай туох балаһыанньа кытаанах этэ. Оҕолор буоллаҕына били эдэр дьоннор кэлэллэр буоллаҕа да Ууруулара элбэх туохтара кинилэр оһох. Ол иһин буолла кинилэр күннээҕинэн олороллор буоллаҕа да Вот ол иһин буоллаҕына итинник вопростар үөскүүллэр этэ. Довольно оһох дьоннор иһин отон элбэхтэр этэ. Хорохтор кыайан тулуйбакка барталаабыттара. Ол гынан баран отон туох ким тэрээһиннээх, ким киэҥ санаалаах, киэҥ көхсүлээх дьоннор олор туохтаан хаалан ити бу 2011 сыллаахха Аллараа Бэстээххэ кэлбиппит. Вот сегодня историческое событие для народов Республики Саха-Якутия. Мы укладываем золотое звено, которое лежит по направлению к Якутску. И мы уверены, что железная дорога, которая построена, приблизит нас ко всем регионам Российской Федерации. И развитие республики получит дополнительный импульс. Ити тутууну ыытарбытыгар уонна Россияттан эмиэ улахан көмөлөөх Яковлев Владимир Анатольевич диэн урукку Өлүөхүмэҕэ олоро иһиллибит Санкт-Петербург губернатора баар этэ. Собчак кэнниттэн. Кини буоллаҕына зампредседателя правительства России тутуу боппуруоһугар. Ол иһин буоллаҕына дьэ биһи туруорар боппуруостарбытын землякпыт быһыытынан поддержкалаан, туохтаан элбэх үбүлээһиҥҥэ уонна туохха конкретно көмөлөспүт киһи баар. Докторскай диссертациям бу Саха сиригэр тимир суол сайдыытын уонна кыһалҕаларын туһунан эмиэ таарыйаннаҕын. Проблемы и перспективы развития железнодорожного транспорта Якутии диэн тиэмэтэ. Ол иһин буоллаҕына ити олох ырытыллыбыт вопрос. Ол иһин буоллаҕына мин Новосибирскайга көмүскээбитим. Ученый советка Сибирский государственный университет путей сообщения диэн. Онно ол аан маҥнайгынан көмүскээбитим. Биһиэхэ саха баар тимир суол көрүүтэ быдан элбэх үбү эрэйэрэ буолуо дии. Оттон ол тугуттан тутулуктаах бол, объемуттан эбит. Анараа дьоннорун сүүһүнэн мөлүйүөн тонна груһу тиэйэллэр. Эптэ. Ол иһин буоллаҕына кинилэр киэннэр обороттара наһаа элбэх. Биһиги билигин туохтуур объеммут 6 миллион тонна. 6-7 миллион тонна бу быйыл биһи 7 миллионтан такыахтаахпыт. Уон иһинэн 6 ыла 2 миллион тоннаны оҥордубут. Эптэ. Онтугабыт буоллаҕына 27 бырыһыан былырыыҥҥытааҕар үрдээтэ. Вот. Онон буолла билигин республикаҕа урут ити бензини, бензини, солярканы игини кыайан аҕалбакка эрэй бөҕөнү көрөр этилэр. Билигин буоллаҕына оннук проблема уже практически суох. Уонна биһиэхэ билигин ити таһаҕас тиэйиитин игин көрөр буоллахха олох олох этин. Ити быйыл баһаар бөҕө буолла, туох бөҕө буолла. Хайдах даҕаны урукку схеманнан пароходунан да тугунан да тиэйэн ити техниканы аҕалбаккын. Түргэнник ити воинская часть техникалара, ити туохтар МЧС техниката гинэ. Ити барыта поездтарынан кэлэн билигин ити баар умулларыытыгар элбэх көмөнү оҥордубут. Заводка фабрика оҥоһуллан тахсыбыт груз оттон туох 535 хонук запаска сытар этэ урут по северному завозу. Ол буолан ол аата буоллаҕына балтараа сыл буолан баран биирдэ кэлэн биһиэхэ оборуокка киирэр буоллаҕа эттэ. Ол оноһонгон да буоллаҕына дьэ ол кини туохха турар, депонацияҕа турар. Онтон буоллаҕына ити 113 хонук биһиги уолбут абыннар ледостав уонна ледоход бириэмэтигэр Лена өрөспүүбүлүкэлээбэт буоллаҕа диэбит. Өрүс барар бириэмэтигэр, өрүс турар бириэмэтигэр. 113 хонук сылга. Вот ол ону уонна билигин суох оҥордубут даҕаны биһиги транспортная доступность диэн оннук туох то понятие бар оннук эбит. Ол оннукка биһи билигин ити Лена муостатын тутан бүтэрдибит даҕаны 80 бырыһыан Саха эрин нэһилиэнньэтэ круглогодичная транспортная доступность диэҥҥэ киирэр эбит. 80 бырыһыан. Дьэр оччотугар бу тимир суолбут поезд хаһан кэлиэҕэ Дьокуускайга? Бэн холон көрүүгүнэн. Ото Дьокуускайга кэлэрин кэлбэт. Бу билиҥҥи муоста тугунан, теориятынан эптэ. Кэлиэ да? Ону буоллаҕына биһиги дакаастаан турабыт. И уонна буоллаҕына совмещенный железнодорожно-автомобильный мост диэн. Эт. Оннугу дакаастаан проект оҥотторон мин ити үлэлиир хоспор үс улахан баҕайы туумба турар, онно барыта ол проект хомулла сытар. Ол гынан баран билигин не востребовано. Россия правительствота кыайан үбүлүүр кыахтара суох. Ол иһин буоллаҕына билигин ити автодорожный мост диэн тутабыт уонна үс федеральнай суолу холбоон круглогодичный тугу улаатыннарабыт. Вот ол иһин Саха сирин олохтоохторун олоҕо иһин биир тупсуох. Түргэн баҕайытык ол кумааҕар уйдургут буолбат буоллаҕа. Оннук буоллаа дьэ. Ити билигин муоста тутуута эмиэ өр баҕайы туохтаан баран совмещенный муоста буолуохтаах этэ буоллаа. Тимир суол манна куоракка туруохтаах этэ. Дьиҥинэн. Онтугабытын ити уларытан билигин автодорожный буолла. 2030 сыллаахха дылы ити үс федеральнай суол Лена, Бүлүү, Халыма ити үс үс федеральнай суол төрдүтүгэр Нижний Бестях турар. Вот. Ол иһин буоллаҕына республика хайдарыгар билигин хайдах баҕар оттон балаһыанньа баар. Тимир суол диэн 365 хонук. Сууткаҕа 25 24 час тохтообокко үлэлиир. Олох тигинэччи. Олох тигинэччи. Ханнык да погода буоллун, туох буоллун, онно ол били летчиктар курдук нелетная погода диэн эбэтэр ити пароходчиктар курдук глубина маленькая диэн оннук тохтообоппут биһиги. Биһи постоянно үлэлээбиппит курдук 365 хонук уонна 24 час сутки үлэлии турар. Тимир суол аллара бэстээх кэллээ дьэ бу табаар сыҥаты чэпчээ диэн эрини күппүттэрэн санаҕар хайдаҕа ини төһө хамсааһын барда буолааҕай? Сыанатан түһэриэхтээх буолла эптэ. Потому что урукку курдук депонацияҕа ыппат, кредити элбэҕи ылбаттар билигин. Ол иһин буоллаҕына ити постепенно түһэн иһи, ол ити муостаттан тутулуктаах. Муоста кэллэ, муоста кэллэ даҕаны сразу транспортная доступность туохтуур. Оччоҕо буоллаҕына кредит ылар срогуҥ, ону төмнөрөр срогуҥ иҥин барыта уларыйар. Вот дьэ оччоҕо сыана түһүүтэ, сыана үрдээһинэ ол ити вопростар дьэ онтон көдьөөн кэлиэхтэрэ. Кэлиҥҥи кэмҥэ айылҕа уларыйан бу ирбэт тоҥҥо наһаа дьайыы таҕыста. Ону тимир суолугар төһө дьайарый уонна итиннэ төһө элбэх бэрэбиэркэ ыытылларый? Итиннэ дьэ аллахайдаах улахан үлэ ыытыллар. Тындинская мерзлотная станция диэн баар. Уонна бу биһиги институт мерзлотоведения биһиги туохпут. Олор анализ бөҕөнү оҥороллор. Ити тимир суол полосата 18 тысячных уклон диэн. Онтон атын туохтаах буолла даҕаны тимир суол сылдьарыгар бардыгар мөйдөөх. Ол иһин буоллаҕына итини тэҥниир, итини көрөр туох служба постоянно ити эппитим курдук 365 хонук уонна суукка 24 час бары үлэлииллэр. Ол иһин буоллаҕына итиннэ оннук улахан туохтар билигин суохтар. Колебания суох, потому что ити расчеттара Мосгипротранс диэн головной институт оҥорбута. Ол расчеттара отон билигин достаточно обоснованно барыта үчүгэйдик турар. Ол гынан баран отон олох көрдөрүө буоллаҕа хайдах туохтар бааллара. Ол онно насып оҥороллор температураны биир биир кэм тугунан туталлар. Ол иһин итиннэ улахан дьайыы отон тахсыбат пока. Иккитэ тимир суол тутааччыларын иллэһиллибитим делегациялары. Ону буоллаҕына без пересадки биһиги холбономмут Ярославскай вокзалга атын поездка холбонон биирдэ Берлиҥҥэ бара сылдьыбыппыт Амурскай областан биирдэ буоллаҕына Тындаттан Прагаҕа бара сылдьыбыппыт. Тый. Без пересадки. Вот. Уон хонугун айанныгын онно. Онон поезд хайдах ылларын Россияҕа хайдах тимир суол турарын игинин барытын үчүгэйдик төрдүттэн да бүтүттэн көрбөккө олорум. Олох рекорд лохтообуккун дьэ. Оннук да буоллар. Тимир суолунан айанныргын сөбүлүүгүн да бээ? Билэр. Билэр буоламмын били безопасность ол өттө туох өттө барыта үчүгэйдик көрүллэр. Онно билигин буоллаҕына дьэ ол аһыыр-сиир туохтар эмиэ үчүгэйдик оҥороллор. Урут буоллаҕына ол станцияҕа түһэн дьэ станцияҕа сүүрэн таххан атыылыы олорор бабушкалартан игин ону маны атыылаан игин этим баран иһэн. Билигин буолла оннук буолбатах, барыта үчүгэйдик атыыланар. Мин ити баамҥа хеттон биэс сылтан үлэлээтэҕим диэхтэ. Баам тутуутугар. Разъезд Якутский Тындаттан хаҕалаан бу пассажир первого поезда туохтан Тайшеттан Бам Тында диэн туохха поездка олорон кэлбитим бу. Это почетный диплом первого пассажира диэн. Бэйэн үөрэҕин тутааччы дии? Да. Манна Саха государственный университеты билэрбитим. Промышленное гражданское строительство диэн. Уонна Хабаровскай высшая партийная школаны бүтэрбитим. Үөрэх оруола улахан буоллаҕа. Аҥардас барытын билэбин, мин үчүгэйбин дииллэр, ондуоҥ эмиэ табыллыбат Ол иһин киһи үлэтин, бэйэтин үлэтин сөбүлүөхтээх. Ол баар главное. Оччоҕо буоллаҕына үлэҕэр дьэ үөрэ-көтө бараҕын, үлэлээн бараҥҥын үчүгэй настроениелаах төмнөҕүн. Уонна буоллаҕына хаһан баҕар бу боппуруоска миэхэ кэллэхтэринэ мин эппиэттиир кыахтаахпын, мин үлэлэһэр кыахтаахпын. Ол иһин ити боппуруостары маннык быһаарыахха сөп диэн. Практическай опыта суох үлэлээн таххыбыт оҕолор һин биир туох эрэ туохтаахтар. Мин ити тутууну бүтэрээт даҕаны Андрюшкина диэн дэриэбинэҕэ Аллараа Халымаҕа Черскайга олороммун самолетунан тиэйэр этим туохтары грузтары Хәтта 600 километр туохха Андрюшка даҕанна. Онно буоллаҕына Ли-2 эбэтэр Ил-14 самолеттарга буруус угабын 11-дии 12-лии. Уонна буоллаҕына үс-түөрт дьаайыктааҕы быраҕабын. Уонна ол тоҕом үрдүгэр олордум да котаҥалым. Ити хас сыллардаахха? 73, 75 сыл. Ити икки сыл ол онно үлэлээбитим. Ол, ол бириэмэҕэ үөрэнэргэ наһаа үчүгэй этэ. Уонна университекка үөрэнэ сылдьаммын университет тутар этрээтин командира этим. Халайар үлэҕэ университекка комитет комсомола игин үлэлии сылдьан өссө онто хаалаабытым. Ол да бириэмэҕэ үлэлэспит дьонум, туохтаабыт дьонум элбэхтэр, онон табаарыстар элбэхтэр. Бэйэн төрдүн Дьокуускайга төрөөбүтүн гынан баран бу Хаҥаласка итиллибитин дии. Отон ол мин кыра эрдэхпинэ ийэм өлбүтэ. Ол иһин буоллаҕына, паапам буоллаҕына манна халайааччы прокуратура үлэһитэ этэ. Ол иһин буоллаҕына миигин эһэм, эбээм анараа улахан ааҥҥа Хаҥаласка иппиттэрэ. Бу аҕан дьонугар дии. Аҕам дьоно. Ол оҕонньор 93 саастаах эһэм оҕонньор балыктата, туохтата үөрэтэр этэ. Уонна оттон булка иһин нуоркус оҕолу алта аастаах барыгын иллэ барар туохтуур этэ. Ол иһин хайда эрэ оннук условияҕа наһаа оннук атаахтаабакка чугайдык үлэлэһэн туохтаан хайдыбыт буоламмын ол иһин үчүгэй. Эн кэргэҥҥин кытта Лариса Георгиевналыын биэһэн сыл бииргэ олордугут. Быйыл олунньу ыйга 14 февраля биэһэн сыл буолбут. Оттон улахан уолум тугу бүтэрбитэ Государственная академия управления Москваҕа. Орто уолум буоллаҕына Московский госуниверситет бүтэрбитэ, юридический факультет. Хара кыыһым буоллаҕына манна экономическай бүтэрбитэ. Аҕыс сиэннээхпин. Спокойно олорор перспектива ол. Сиэннэр кэлэннэр олох уйгурдан бараллар диэн сэргэхситэ. Сэргэхситэ да. Эн аны туран бу спорду диэн бэккэ сэҥээрэр киһибиккин Спартак футбольна хамаанданы сөбүлүүгүн, теннистиигин, Нерюнгри чемпиону кытта буола сылдьыбыккын дии. Буолан, маҥнайгы чемпиона буолла. Мин онно ол 63 сыллаахха И тенниске буоллаҕа дии. Тенниске 63 сыллаахха орохтор өссө төлүү да иликтэринэ Россияҕа баран оонньоспутум. Просто өбүлүүр тугум спордум. Ону уна киһи өйүн даҕаны тугун хайыннарар, реакциятын айыннарар үчүгэй туох. Ото тоҕо Спартак кулуубут аллын бу футболга? Ол ону убайым даҕаны туохтуур этэ. Спартак көйөллөр этэ. Уонна бэйэм тон олох кыра сылдьан это радио Маяк тугунан истэн Николай Озеров репортажтарын истэн онтон ыла онон стаж диэтэххэ дьэ буолна стажтаах болельщикпын. Эдэр ыччаты көҥүл тустууга уһуйаҥҥыт аны турнир тэрийэҕит дии. Дьэ ол ону ити 2008 сылтан туохха баран кэлбитим Пекинскай олимпиадаҕа. Онно буолла онно баран тустубут ити Леонид Спиридонов диэн землякпыт уол. Онно бэһис буолбута. Туохха олимпиадаҕа. Дьиҥинэн үс иһигэр киириэхтээҕэ онтукатын ол кыайаахтаабатаҕа. Ол гынан баран оттон элбэх ситиһиилэрдээх. Ол киһини поддержкалааммыт эдэр оҕолорго турнир ыыппыппыт. Онтон кэнники дьэ ити Павел Павлович Пинигин бирииһин олохтооммут почти 867 участниктаах турнир школьниктарга. Дальний Восток уонна туох республика 33 оройуонуттан кэлэннэр кытталлар. Ити төһө өр буола-буола тэриллэр турниры? Ол сыл аайы тэриллиэхтээх. Онон бу ити икки сыл пандемия буоламмыт ол тугу тохтоппуттара. Отон Былааҥҥа баар була. Былааҥҥа баар. Уонна международный уровеньҥа таһааран ол кореялар туохтар кэлэһэллибиттэр аҕайаабыттара японецтар. Онон ол Павел Павловичтыын ити турнирбытын дальше ыытыахпыт. Ханна да барыах оҕо. Эн өр кэмҥэ салайар үлэҕэ сылдьыбыт киһи туох саныыгыный бу дьону түмэргэ, дьону хамсатарга, дьону көҕүлүүргэ халайааччы быһыытынан туох нааданый? Дьоннорго үчүгэй сыһыан наада. Ол ити олох обязательнай туох. Үчүгэй сыһыан диэн тугу этэҕиний? Үчүгэй сыһыан диэн оттон дьоннору бастаан кинилэр көрдөһүүлэрин толорон уонна буоллаҕына бу туохтаах буоллаҕына көннөрөн биэрэн отон өйдөһүү наада. Ол главное оннук буолуохтаах. Мин анаабар оннук. Онно атын туох эрэ киһи булар эмэ суох буоллаах. Үлэлээн кэлбит сылларым уонна табаарыстарым бары наһаа оннук куһаҕан киһигин диэбэттэр. Онон туохтаан үлэ боппуруоһугар, конечно, хаһан баҕар халааччы буолан баран киһи халаабай буолуохтаах. Ол баҕас чуолкай. Уонна биһиги үлэбитигэр тем более безопасность уонна ответственность диэн тимир суолга аллахан үөһэ тутуллар туохтар ирдэбиллэр. Онон хайдах даҕаны сылаабайдаан биэрэн дьэ бүгүн маннык маннык этэрбэтэхпинэ туох да буолуох диир кыах суох, потому что ити 365 сыл хонук уонна 24 чаас үлэлии турар транспорт хаһан баҕар условията безопасный буолуохтаах. Ону ким да былдьаспат. Ол иһин ону тэрийиигэ үлэ бөҕөтө барар. Ол онно киһи улахан ирдэбиллээх, улахан эппиэтинэстээх эрэ киһи үлэлиир туга. Дмитрий Дмитриевич, бу аллараа Бэстээххэ кэлбит тимир суолбут кэллэ даҕаны тохтоон хаалбат. Син биир сайды туруон наада дии. Өссө утаҕа уһаан ханна эмэ кырыныста аһар тиийбиппит эрэ баар буолан хаала. Ону бу эн история киирбит киһи олох бу кэлэҥҥин кэпсээн барбытын наһаа үчүгэй. Онон бу үлэҕэр ситиһиилэри былаанын өссө даҕаны киэҥ үлэлии-хамсыы айа-тута сылдьаргар баҕарабын. Махтал буолуҥ. Күндү көрөөччү эрбит манан биһиги биэрэбит түмүктэнэр аныгыскыга көрсүөххэ диэри.